to, tre to lematin, lapolis finn fini deplway, ti fini deplway bann efektif dan bann diferan sant de depo de kandidatir, ke se swa a Moris, le 20 sirkonskripsion, e osi a Rodrig, 21em sirkonskripsion. E nou ti ena apepre enn milie de polisie ki ti deplwaye dan tou sa bann sirkonskripsion la, e zot, sak sirkonskripsion ti sou la sipervizion de bann o grade de lapolis, bann du ran de sirintandan de polis, e ki ti pe fer non selman la sipervizion, me osi la koordinasion e relay lezinformasion o kazern santral, pli presizeman o FETOR, Force Elections Tactical Operations Room, e dan sak demi-er, e nou finn swiv sa de tre pre, levolision de sa lexersis de depo de kandidatir, e ziska la fermtir a 3 er, nou satisfe ki pa finn ena okenn insidan a deplore, e finn gagn sirtou la kolaborasion de sak parti, sak kandida ki finn vinn fer akt de kandidatir, ki enn tre bonn soz, e lapolis finn mintenir lord e lape, e tou finn pas kouma nou ti prevwar. E osi, nou salie tou bann polisie ki finn deplwaye sa zour la pou le travay profesionel ki zot finn abat. E li bon ki mo presize ki depi le 9 oktob dernie, le Force Elections Tactical Operations Room ti deza fini operasionel. Nou retrieve, hein, nou konpil bann informasion ki nou gagne, e osi, atraver bann diferan done, nou kapav desid de deplwaman adisionel, oubien mem desid de kouma kapav fer ki nou evit tout sort d'insidan. Donk, se pa, ormi sa bann polisie ki finn deplwaye pandan sa lexersis la, ti pran an lign de kont ki nou bann eleman du Special Mobile Force e du Special Support Unit, zot osi, zot ti mobilize, zot ti an mod stand-by. E ankor enn fwa, tou bann lezot inite osi, CID, tou konfondi. Bon, lezafis, la osi, li inportan ki nou atir latansion ki nou ena enn lalwa sou l'Environment Protection Act, kot dezign enn plas kot ninport kisannla ki anvi met enn lafis, li bizin fixe lafis la laba. Pa partou. Pa partou, se pa kouma lontan, ninport kot. Parski nou ena enn lalwa. Donk, nou demann a tou bann parti politik, bann kandida ki partisip dan sa eleksion la, pou respekte lalwa, sirtou kan nou kone ki nou pe pronn pou enn anvironnman prop. Donk, nou espere ki nou kapav gagn zot kolaborasion. E osi, bann lafis, li bizin, mo krwar, tou bann parti konserne kone ki lafis bizin ena le nom de l'inprimer, bizin ena le so de la minisipalite ou district council, et cetera. Donk, nou bizin respekte sa bann la. Tou n'est pas permis. Me selman, kouma mo pe redir, lafors polisier, nou la pou veye a se ki sa lexersis demokratik la pas san okenn insidan. Donk, d'où notre appel pou tou bann parti konserne pou kolabor avek lafors polisier.